Simpletur gratia et futur.
Recepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Recordatus misericordiae suae,
sicul locutus est ad patres nostros, Abraham est semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper,